Tulai tah hin Thadou Inpi Manipur, TIM kiti, hiche Pu Lamjathang makaina team ho Imphal che lut thu jing bou aha kiseiyin hot topic danin aumdoh tan. Hijong hi ahi, hot topic ahitan. Alunghang adimset tan. Hiche hi tuni kho ahin ilunggel u hi, ahilouva le eima lunggel in vang ha lunghan behseh na ding aum kasa pon ahi. Ajeh chu Meitei ho jong angol ahipouvin, ache ho lim le mel chu ivet na le ipi behseh ahilou diu ahet jing diu ahin. Mo eiho kikah a sagu se thei ahi kha le tia aga kihoupi maimai, hitia gache maimai bou ahiuvin. Hiche jeh a hi tuhin Kuki ho lah a konin mingol mitanang khat in chamna asei ding hijongle Meitei te hin akihoupi diu ahi. Ajeh chu thilse bol thei chan abol chai u ahitan, lungthim setah a thupha choi le, ipi ham, thupha choi loi um ahitauvin ahi. Thadou Inpi Manipur member ache ho chu veleu chun Assam mi pou jong ajaovin, abanin haosa upa lamkai thulhah thei khatcha jong ajao pon. Hiche thulhah thei khatcha jaolou ahi jeh uva chun Meitei ho chun imacha asodoh lou diu hetsah ahi. Damsel a ahin lhadoh u le gimnan kinei nauvin tin, hiche tampi seipou hitin, Kuki nam pumpi toh gal kikidouva, Thadou mina chamna kisem chu janmang tobang bep bou ahin, akimatna umlou, Kolgam le Phaigam thusim kisuto tobang bou ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Lungnat umna pen chu Kuki nampin dinmun alah toh kikal hela thu agasei u chu nam pumpi noisena ahin, hijongle koima sollou hela kingaitom tah a amaho le amaho melmate masanga kakijoh ahiuve ti jong chu iseidoh nom uvin. Meitei toh ikah lah u thu hi sei ding mong ahi tengle highest level a thingnoi ham, thingchung kigoma kisei ding bou ahin. Tua che ho hi miching joh ahiuve. Ajeh chu Meitei ho alhep lhah uva, hotel classic mantam penpen hotel a aumsah uva, ahinkho a vanlenga toukha lou ho jong agatoukha u chu amaho dinga kipa umtah khat ahi. Hiche hi, hiche chungchang a hin, Oipu, Pa Jangmang Haokip in jong nasatah in aman article a, hoitah in ahin sunin, hiche lah a themkhat kei jong kahin tahlang tha hin. Hijong hi ahin. Chuteng tahle hiche muna agache ho, Imphal khopi sung gachonlut ho ahi. Akhatna chu JK Singson ahin. Anina a Minthang B Samuel ahin. C, ipi ham, Lalthangpui atiu ham. Chuteng tahle James Thadou ahin. Thangminlun ahin. Chuteng tahle Doctor M Pausei ahin. Tahle Jamkholun ahin, Manggou ahin, T Michael Lamjathang chu ahi kit tan. Chuteng tahle Nehkholal ahin, Mangminlal ahin, Mangchung ahin, Paokam ahin, chuteng tahle Janglen ahin. Hiche a hi 14 min list hi akimun, 17 mi 16 lang jong ahi nalai e, ti jong hi asei be uvin ahi. Amin list hi alhing poi tia jong hi um nalai ahi. Hiche amaho hi ipi lunggel anei uva, ipi doi le tup anei u ham ti chu ivet na le hin, isei ma bang uva chu chapang ho kichepna toh akilouvin amahon kichehsah tah thil ana atoh vang uva hi. Hiche a eihon ihapohna u angai behseh pon ahi. Chuteng tahle hiche lungbukim lou ti ding ham, sia lungthim pu ti ding ham, hiche Pu Lamjathang ama jong hi pindol in lungbukim lou behseh lou, apia lungbukim behseh lou mihem a hung peng ahi tin jong akijan ahi. Ama hin dan ahi. Anu apa le asopi hon jong ahil uva, apho uva, hil thei lou, pho thei lou mihem khat chu ahi dan in akisei in. Ama hi thilpha le thilse hekhen thei lou mihem ahi. Ga hetthei pen dingin kisei le cheng khat lhinna dinga siki ni le thum kivat kiti ho khu hiding dan ahin. Hitobanga mihem lim le ching kicheh lou khat hi Pu Thadou phung sung jenga jong mite hon TSA lamkai a ipansah u ti ho vel hi thil dihlou tah khat jong gel thei. Hijeh chun gamsung, namsung le society sung damtheina dinga hin apanmun a kona lahdoh a, achom khat joh, achingdom khat apansah ding ilunga jong akilangin ingaito diu ahi. Chule amin vang seida utin, thingnoi ho, ja umtah, nam sepai ho, lamkai khat le ni ho jong idem nau hipon, hijongle eiho kikah lah hin, agu a sagu sep hi ana um nom jin, ahilouva le MLA khat le ni hon jong, hitobang mihem ching behseh lou Pu Lamjathang ho tobang ho itosot nau jong hi aum dan in news a hin akilang in akisei in, hiche tobang hi igel a le hin pohnat aum in, tuni kho in atoson mi khat le ni ho jeh in koiman imacha eilo thei pontin, pengpeng jongle ajo le, ipi ham, akamchang ahin thipi thotho ding ahi ti hi akihet poi ama in. Akisonna anei ahin. Ahivang mipin ten vang khatvei akamchang ahin thipi ding ahi ti chu kihe ahi. Mingol, mi khangtou lou, mi lungthim bukim lou khat, nam thu, gam thu, politics thu a akikom hi society le nampi dinga chu manthahna jong ahi. Hijeh chun hiche Pu Lamjathang Haokip, ipi ham, atoson a, alam louva toson ti ding ham, ama support ho, hiche tobang ho hi adihlou lam hile kisupport to lou ding. Hiche ho hi iha bol behseh lou diuva hin, nampite, nam mipite damna ding le nam mipite lungdei jong hi dingin tin iseidoh uvin ahi. Chule akoi koi in, clan le sub clan min, tribe le sub tribe min kiti ho, nomenclature le political identity ho hi ihet khen u angai jin. Phung min ho hi tribe min a kimang theilou hi jong het ngai in. Chule tribe min ho jong hi nam min a kimang theilou ahi ti jong hi ihet soh kei u, ihet them sau jong le, ivel a igeldoh kit diu hin ikitem uvin ahi. Chuteng tah jongle, hiche Michael Lamjathang hi ama hinkho hi akisei, ama thu akisei teng a, Thadou le Kuki kiti ho versus tobang ahung lengdoh jin. Hiche jeh a hin Thadou ho kikah jong hin fraction ti ding ham, lungnopmona, ahethem lou tampi kah lah lah jong hi akium da ji poi. Hiche ho hi tuni kho in athah beh in eihon jong gah gel utin, hitoh kilhon dinga chun isei nom u chu, hiche Thadou thu a hin hetchet nom ahilouva seichet nom khat le ni jong aum in, ihet diuva deium chu ipi ham tile, Thadou akiti teng a le, Thadou sunga jong khu group thum a aum in tin akisei in, aum e tin akisei in ahi. Hiche chu akhatna Thadou Tribe Council ahin, Thadou Inpi General Headquarters ahin, chuteng tah athumna chu Thadou Inpi Manipur ahi. Hiche TIM Thadou Inpi Manipur hi Lamjathang group ho ahi tin jong akisei in, Kuki nampi toh kitoh louva kalsong group pen ho chu Thadou Inpi Manipur hi ahiuve tin akisei in ahi. Hiche jeh a hin ahelou hon Thadou Inpi Manipur jeh a Thadou pumpi muda a vetset le taitom ti ho hi ibol lou diu adih theilou khat in jong aum in ti hi Thadou society sunga kiloikhomna hon jong ahin phongdoh uvin. Chuteng tah Thadou Inpi hi Thadou nampi tosot group ahipon, Haokip themkhat le anungjui midang themkhat bou ahiuve tin akisei in ahi. Haokip ngen, Kipgen ngen ahiuvin, hiche jeh a chun ibonchang keuva isei nau ahipon, eiho sung kikah jong khat le ni athem lou, ahethem lou, aphalou ana um ji e, hiche ho kah lang in hethem diu hin tin, lungnopmona ina san lou diu ahi. Haokip themkhat le anungjui midang themkhat bou ahin ti akisei in, hitoh kilhon a chun Thadou ho Kuki kahipoi ti jong amaho hi ahi. Galmi Meitei ho toh kihou jing, kimuto jing amaho hi ahiuvin ahi. Hiche mi ho hi tutua hi Valley of Death a koima sol louva gavah lut ho chu ahiuvin, chamna dei lheh kisa ho chu ahiuve ti isuhmil lou diu ahi. Meitei upa khat in jong nasatah in aman jong alunggel nasen ihet diu chu, hiche pa hin asei thupi pen chu, thusoh ho ivet dungjui a Thadou lamkai ho hi chamna sem dinga hung ahipouve ati chu, hiche Manipur sunga Lamjathang le a group ho agalut uva chu. Hiche Thadou ho chu gal kipat lai, kikaptona aum jing lai a chu hoilai a nana um u ham, nana um uva khatcha napaodoh lou u ham? Tua thu ahung thipthim phat phat na hi chamna thusei dia nahung paodoh u ham? Tua jong hoilai lai muna naum ham, ipi district a um nahiu ham, ana ti bep siuvin ahi, Meitei khat chun. Hichea hetthei khat chu, hichea thusei pan asei jong hi adih ahi. Thadou self-style leader ho hi kondohna le umna kicheh neilou ho, avaipohnau lenggam jong neilou ho chu Kuki ten jong thulah a kinei dih lou ding. Chubana Meitei, Pangal, Naga hon jong iti jong thulah a koi lou diu chu hetsah ahi. Amaho Thadou kahi tintin, agu in chamna sem lang peace aduh dah sei u jongle, hicho hi Meitei ho lah jingin jong apom lou, anuisat bep siu ve ti chu akicheh in jachat umtah ahi bep in ahi. Hiche chungchon a chu Thadou sung kikah jong hi Pu Lamjathang ho loi hi, amaho Thadou Inpi Manipur tia group khat a kiloikhom ho chu ahiuvin. Hiche toh kilhon a chun athadou chankhompi lamkai hon jong atumbeh a Pu Lamjathang ho akivaipohna adeilou dan ho nasatah in ahin phong uvin, kihonna ahin bol uvin. Hiche chu Kuki Inpi le Thadou Inpi General Headquarter in amanin ahin, hiche chungchang a hiche Kuki Inpi Manipur chungchang a Thadou Inpi General Headquarter le adang dang in thu ahin seina a chu, hiche KIM le TS, ipi ham, TI, GSQ tenin kilungtoh tah a thusoh ahin nei lhon chu ahile, Thadou Inpi Manipur hiche amaho hiche akipom pon, amaho group akipom pon, chuteng jongle TIM hin Thadou tribe ho ahop poi tin vannoi het in jong phondohna ahin nei lhon in ahi. Hiche chun tua iga tahlang nom u beu chu, phaisung che ho chu Kuki a kon akipaidoh tai ti hi ihet diu ahi. Chuteng tah in a Kuki te galmi toh chamna sem a che jeh un, amaho jong chu Kuki te galmi ahitai tin aThadou chankhompi hon ahin phongdoh uvin ahi. Kuki te genthei hesoh laitah a peace talks kit, ipi ham, hitia hi suging jing, hitia lhangsap jing ho chu Kuki society sunga paidoh ahitai tin demna thu nasatah ahin bol uvin. Pu le pa khanglai a chu lhepon banga ana kithu te tunung in nomenclature maimai in kikhen go jongleu hen, tunin vang kingailutna le kilungtona huilhi ahung nung pan tai. Thadou Inpi GHQ le Apex Body Kuki Inpi kilungtoh tah a, hitia chun amani hin declaration ahin nei lhon in, amaho jal a Pathen ithangvah u ahi. Hiche jeh a hi Thadou akiti tengle hin, kah lah lah hin ina hetthem diu, tuni khan akichen in, Thadou ho sunga jong hi group thum a um in, gasei kit leu hen, Thadou Tribe Council hin, Thadou Inpi General Headquarter hin, athumna Thadou Inpi Manipur, hiche hi ahi. Hiche Thadou Inpi Manipur hi Pu Lamjathang le a team ho kon khat, jachat helouva saivun po amai a pham kitoh a, vah lele, sum negu lele ho, hi amaho team chu ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hiche a chu amaho team hi Thadou sung kah a hijongle atumbeh a kiloi uva. Hiche atumbeh a akiloi jeh uva chu, a Thadou sunga mopohna, amopoh khompi ho, Thadou Tribe Council le Thadou Inpi General Headquarter in jong imacha hetpi lhon pon. Hiche na chun amani hin kilungtoh tah in Thadou Inpi Manipur Pu Lamjathang ho team joh chu demna ahin bol nalai uvin ahi. Hiche jeh a hi Thadou kiti tengle Thadou ho jouse jong hi ivet dauva, ilouva imo chansah diu da lou ahi dan hi akimu thei in, eihon jong athah beh in ana tahlang u hitin, ilungthim sung uva hin ana gel u hite. Hiche jeh a hin tuni kho a hin, hinlo umlou, hinlo umlou, mihem khat hinkho a dinga ihinlo umlou penpen chu tuni kho a Lamjathang le anungjui ho ahi tauvin ahi. Bol lou ding ding abol a, don lou ding ding, chena dinga lom lou, che uva, touna dinga lom lou tin chang tou uva, neh dinga lom lou tin chang aneh uva, sei dinga lom lou tin chang asei u ahitan. Hinkho lah a dinga dei umlou pen chu Lamjathang le a team ho hi ahi tauvin ahi. Hiche jeh a hin namsung sumin se, namsung suchimit ding, ama phatchom ding gelgel ho chu hinlo umlou, nam a dinga panna bei in. Hiche jeh a hi eiho jong tuni kho a hin Manipur sunga aga che uva, peace thu gasei jongleu hen, a Meitei ten jong chapang naocha toh a bumal behkhet dan in agel uvin. Eihon jong hiche na hi ila set uva, ilungnop mo lou diu ahi. Imacha koiman agelpeh lou hi, amaho akisah lal kei koima, mi anuisat bep seh u ahi. Hiche a pu jong puna pou tin. Thi jongleu nampi in jong apohnat lou ding. Hing u jongle nampi dinga phachom lou. Hitobang ho chu hinlo umlou ahi. Tu dinmun a dinga hi, amaho tobang ho hi wanted lhau ahi. Amaho dinga chu leiset chunga hinlo umlou ahi. Eima sum ihou va, nomtah a ikhosat ma chu hinlo um lhingset a ikigel ham, hilou ahi. Hinlo um tahtah mi khat chu anam a dinga thichan a pang, a insung sehseh hilou, ama phatchomna ding sehseh hilou. Midang dinga phachom thei a hinkho mang ho chu ama dinga hinlo um ahi. Hiche a hi tuni kho a Pu Lamjathang ho hi, o, adan alom lom ve. Tun wanted achu uvin. Koima ja achang pouvin. Mi nuisat bep hiuvin. Amaho agu in peng peng u hen lang bol bol u jong le, ajo jon teng le, amaho thusei chu koiman la pouvin tin. Hiche jeh a hi nam mite ilung neo lou diu ahi. Imacha bol ko pouvin te. Eihon jong kilungtoh tah in phot uva le, mi asang asang toh mi ni le thum chu kite ding ham na. Hiche jeh a hi amaho in chamna thu gasem u jong nasatah a Meitei te chun, ei kicham tauve tia amaho in namphu a eibol thei u thil ahipon. Nam volunteer nei uvin, nam sepai hangsan tah tah nei uvin, MLA miching tamtah nei uvin, asei them tamtah nei uvin, politics langa thil athem tamtah nei uvin. Chuteng tah lekha them tamtah nei uvin. Chuchung chona amaho jouse, eiho jouse eilamkai diu Pathen anei uvin ahi. Koima in, mi khat thu chang khat gasei vanga, eijona diu lampi umpon, lunglen tah a ipan diu ahin. Hiche Uingol banga peng peng ho, Pu Lamjathang ho loi, amaho loi hi, ama ding phatchomna ding kigel mai mai a vah le le ho chu ahiuvin, hiche na hi ilung neo lou diu ahi. Hiche chungchang neo khat ihin seina uva hin, eihon jong athah beh in ngaithem dan le, ilung u khaikhi pumin gelthu u hitin, eihon jong nam sunga dinga amaho tobanga hung kisepdoh lou dinga hin pan la cheh u hite ti chu achaina pen a ikitemna u ahi.